Ҫӑлтӑрчӑксен тусӗсем. Сенкер экран йыхравлать, пирӗнпе пулмах калать. Тинех, тинех, кӗтнӗ самант ҫитрӗ. Эфирта ача-пӑча хыпарӗсем. Ҫӑлтӑрчӑксем кӑларӑм. Сирӗнпе яланхи пекех эпир Таня Патшина тата Давид Портнов ҫамрӑк корреспондентсем. Паянхи кӑларӑмра акӑ мӗн ҫинчен каласа парӑпӑр. Сӑвӑ-калав ҫыраҫҫӗ, интервью йӗркелеҫҫӗ, хастар юнкорсем Чӑваш Ен ертӳҫинчен мӗн ыйтса пӗлнӗ? Кеша, Тилӗ-тус, Пӗлӗт паллӑ мультфильмри сӑнарсене чӑвашла калаҫма, юрлама кам вӗрентнӗ? Вӗсем те пӗчӗккӗ пулнӑ, вӗсем те шкулта вӗреннӗ. Сумлӑ ентешсем ача чухнех паллӑ ҫын пулма ӗмӗтленнӗ-ши? Тата ытти те. Сенкер экран сассине ӳстертӗр-и? Меллӗн вырнаҫса лартӑр-и? Ҫук пулсан часрах эпир пуҫлатпӑр. Тӑр-тӑри, тӑри, тӑрнаран-аран-аран тарнӑ та тарӑн варта пытаннӑ. Таня, Таня, мӗнле тӑри, мӗнле вар? Ой, эпир эфирта вӗт, пире туссем пӑхаҫҫӗ. Пӑхаҫҫӗ ҫав, эсӗ вара тӑрисем ҫинчен калаҫатӑн. Кӑларӑма лайӑх ертсе пырас тесе хӑвӑрт каларӑшсем вуласа илес-ха терӗм. Маттур, Таня, чӑн-чӑн журналист пекех эсӗ. Ӑста телеертӳҫӗ пулас тесен пӗчӗкренех тӑрӑшмалла ҫав. Чӑнах та ҫапла, журналистсен илемлӗ калаҫма ҫеҫ мар, калавсем ҫырма та, ыйтусем йӗркелеме те пӗлмелле. Кӑна Тантӑш хаҫатӑн юнкорӗсем те ҫирӗплетме пултараҫҫӗ. «Тантӑш» хаҫатӑн историйӗ 1931 ҫулта пуҫланнӑ. Ун чухне вӑл «Пионер сасси» ятпа тухса тӑнӑ. Ҫак хаҫат паян та ачасемшӗн ҫывӑх тус евӗрех. Чи хастар корреспондентсем Чӑваш чӗлхи кунӗнче регион ертӳҫипе Олег Николаевпа тӗл пулчӗҫ. Юнкорсен ыйтса пӗлмелли пит нумай иккен. Ача чухне мӗнле кӗнекесем вулама юрататӑрччӗ? Хӑш сӑнар пек пулас килетчӗ сирӗн? Тӗрлӗ кӗнекесене вулама тӑрӑшаттӑмччӗ паллах. Вӗсем хушшинче чӑваш кӗнекисем те самаях пулнӑ. Вӑл Марфа Туркина уйрӑмах кӗнекисем ӗнтӗ. Тата тӗрлӗ енлӗ калавсем. Паллах ӗнтӗ ҫак Нарспи, Нарспи поэма та вуланӑ. Анчах хӑйӗнчен те вот кӗнеке сӑнарӗсене илсен, мана наверное, ытларах килӗшетчӗ Дюман. Унта пур, пур ӗнтӗ королӗн шучӗ пурччӗ, Шико ятлӑ вӑл, Шико ятлӑччӗ. Ҫак Шико сӑнарӗ мана вӑлах питӗ килӗшетчӗ. Тӗлпулура 20 ытла ыйту янӑрарӗ. Регион ертӳҫи пӗчӗк чухне кам пулма ӗмӗтленни те, ӑна ирӗксӗрех пӑтӑ ҫитернипе ҫитерменни те ачасемшӗн кӑсӑклӑ пулчӗ. Степан Арсений, эсир тӗлпулура чи пӗчӗккисем пултӑр. Хӑрамарӑр-и? Мӗнле ыйтусем патӑр? Пӗрре те хӑрамарӑмӑр. Эпир Олег Алексеевичран сире спортӑн хӑш тӗсӗ ытларах килӗшет терӗмӗр. Вӑл пире ответлерӗ, эпир чупма юрататпӑр терӗ. Эпӗ те ыйту патӑм. Сунара ҫӳретӗр-и тесе. Вӑл мулкачне курнӑ та мулкачне шелленӗ. Халь сунара урӑх, урӑх каймасть. Олег Алексеевичран мӗн ыйтса пӗлтӗр эсир? Эпӗ Олег Алексеевичран кун пек ыйтрӑм. Эсир ача чухне ӳссен мӗнле кам, пула, кам пулма ӗмӗтленнӗ? Вара вӑл мана космонавт пулас тенӗ. Вӑл калани мана питӗ интереслӗ пулчӗ. Ҫак кунсенче вара ҫамрӑк корреспондентсем слета пуҫтарӑнчӗҫ. Тӗрлӗ тӑрӑхран килсе ҫитнӗ хастар юнкорсем чи малтанах илемлӗ юрӑ-кӗвӗ итлесе киленчӗҫ. Чи маттуррисене палӑртасси – ырӑ йӑла. Хаҫат-журналпа туслӑ ачасем лауреат ята тивӗҫрӗҫ. Калем ӑстисен йышӗ вара ҫулсерен нумайланса пырать. Мана ытларах аттепе анне тата вӗрентекенсем пулӑшса пыраҫҫӗ. Чи асра юлнӑ заметка ҫинчен каласа пар-ха. Эпир камера лартнӑ та пӑсара ҫинче пӑсара куртӑмӑр. Вара эпир ӑна тытрӑмӑр та тытрӑмӑр та виҫӗ-тӑватӑ штук тытсаччӗ. Ҫак пулӑма эпир ҫырса кӑтартрӑмӑр. Эсӗ Тантӑш хаҫатпа миҫе ҫул туслӑ? Пӗрремӗш хут эпӗ тӑваттӑмӗш класра ҫырма пуҫланӑ. Эпӗ унта Ҫӗнӗ ҫул илемӗ ҫинчен, хитрелӗх ҫинчен, праҫникӗ ҫинчен ҫырса кӑтартнӑччӗ. Заметка пичетленсен эсӗ ӑна кама кӑтартатӑн? Заметкӑна курсан питӗ савӑнатӑп. Хама паллакансене, юлташсене, асатте, асатте-асаннесене кӑтартатӑп. Чӑн-чӑн корреспондентӑн мӗнле пулмалла? Чӑн-чӑн корреспондентӑн хастар пулмалла, нимӗнрен те хӑрамалла мар, яланах пӗрремӗш вырӑнта пулмалла. Хальхинче те ачасем валли ӑсталӑх лаҫҫисем хатӗрленӗ. Ҫамрӑк журналистсем заметка, очерк, тӗрленчӗк ҫырма, репортаж, интервью хатӗрлес, вӑрттӑнлӑхсене тӗпчерӗҫ. Социаллӑ сеть ҫинче канал йӗркелеме вӗренчӗҫ. Ачасем блогер ӗҫӗпе кӑсӑкланнине те пӗлтерчӗҫ. Эпӗ ытларах хамӑн пурнӑҫ пирки хыпарсем кӑларатӑп. Вӗсене ман юлташсем кураҫҫӗ, вӗсемпе пӗрле хамӑн событисем пирки калаҫатӑп. Телевидени те, хаҫат-журнал та техникӑсӑр ӗҫлемест. Ҫак пӳлӗмре фотоаппаратсем ҫинчен пӗлме пулать. Темиҫе метра тӑсӑлакан пленкӑсем, маркӑллӑ фотоаппаратсем, портретсем тата ытти те. Ҫак хӑйне евӗрлӗ музейре пулнӑ хыҫҫӑн Мария Савельевӑн фотокорреспондент пулас шухӑш та ҫуралнӑ иккен. Военныйсем мӗнле ҫӗршывра пурӑнса ӳснинчен каларӗҫ пире. Кӑтартрӗҫ мӗнле фотографине ӳкереҫҫӗ. Ӑнлантарчӗҫ мӗнле хитререх ӳкермелле. Хаҫат кӑларасси ҫӑмӑл ӗҫ мар. Редакторсен, дизайнерсен тем тума та пӗлмелле иккен. Ҫак ӑсталӑха ачасем медиакружоксенче те алла илеҫҫӗ. Шкулсенче хӑйсемех хаҫат-журнал кӑлараҫҫӗ. Эпир пуҫламӑш шкулта вӗренекенсен патӗнче вӗсенчен заметкӑсем кайса илетпӗр. Вӗсем заметкӑсене ҫырнисене хаҫат ҫинче вырнаҫтаратпӑр та вӗсем валли ӳкерчӗксем тӑватпӑр. Ҫак ӗҫсене эпир компьютерпа тӑватпӑр. Ҫӑлтӑрчӑксем кӑларӑма лекме ӗмӗтленекенсем слетра хӑйсене телейлӗрех туйма пултарчӗҫ. Эпир ҫамрӑк хастарсене телекурав ӗҫӗнчи вӑрттӑнлӑхсене уҫса патӑмӑр. Илемлӗ текст ҫырса, алла микрофон тытса кашниех хӑйне репортер ӗҫӗнче тӗрӗслесе пӑхма пултарчӗ. Ырӑ кун! Эфирта ҫӑлтӑрчӑксем кӑларӑм. Сирӗнпе паян эпӗ, Марина, ҫамрӑк репортер. Слет вӑхӑтӗнче ҫамрӑк журналистсем пӗр-пӗринпе ҫывӑхрах паллашрӗҫ, туслашрӗҫ, чӑваш хаҫат-журналӗпе малашне те ҫыхӑну тытма шантарчӗҫ. Ҫӑлтӑрчӑксем кӑларӑм валли Настя Ларшникова, Николай Скворцов. Юнкорсем тем ҫинчен те ҫырмасть-ҫке. Нумаях пулмасть эпӗ маттур кадетсем ҫинчен ҫырнӑ заметка вуланӑччӗ. Ман ҫинчен марччӗ-и? Эсӗ хастар пулсан малашне сан ҫинчен те ҫырӗҫ. Каласа пар-ха, кадетсем валне хутшӑнтӑн-и? Паллах. Эпӗ пӗр ӑмӑртуран та, конкурсран та юлмастӑп. Ҫӗнтерӳ вальсӗ балра та тӑрӑшса ташларӑм. Маттур! Бал ҫинчен тӗплӗнрех малалла Лилия Львова ҫамрӑк репортер каласа парӗ. Кашни ҫулах Аслӑ Ҫӗнтерӗве халалласа кадет класӗнче вӗренекенсем бала пуҫтарӑнаҫҫӗ. Капӑр ҫи-пуҫ, илемлӗ хусканусем, мӑнаҫлӑх туйӑмне палӑртакан кӗвӗ. Иртнӗ вӑхӑтри пӗр-пӗр патша балне лекнӗ евӗрех туйӑнать кунта. Снова белом деревца, И труба запела звонко. Ну-ка, старого бойца, Пригласи на вальс девчонка. Ачасем патша саманинчи уява йӗркеленӗ чухнехи евӗрех хатӗрленнӗ ҫулталӑкӗпех. Конкурса мӗнле хатӗрлентӗр? Эпир конкурса тӑрӑшса хатӗрлентӗмӗр. Кашни кун репетици турӑмӑр. Вальс ташлама вӗренме йывӑр-и? Вальс ташлама вӗренме ҫӑмӑл мар. Эпӗ Айнаспа ташлатӑп. Эпир пӗр-пӗрне ӑнланса ташлатпӑр. Эпир ҫӗнтерме тӑрӑшатпӑр. Пурне те ӑнӑҫу сунатпӑр. Ҫаврӑм хыҫҫӑн ҫаврӑм тӑваҫҫӗ ачасем. Вальс ташлама пӗрре те ҫӑмӑл мар. Ритма туйма, Юрра итлеме, пӗр-пӗрне ӑнланма пӗлмелле. Хореографи кадетсен вӗренӳ программин пӗр пайӗ. Ҫавӑнпа та ачасем ташлама вӗренме кадет ретне тӑрсанах хӑнӑхаҫҫӗ. Елчӗк шкулӗнчи Юлия Петровӑпа Богдан Ершов, сӑмахран, чи лайӑх ташлакан мӑшӑр номинацире те хӑйсен пултарулӑхне кӑтартаҫҫӗ. Мӗнле ташларӑр-ха хӑвӑра 5 балла параятра? Паян эпир хамӑра чӑн-чӑн балри пекех тытатпӑр. Илемлӗ кӗвӗсемпе. Ку куна эпир питӗ-питӗ кӗтнӗ. Эпир Юляпа пӗр ҫул ташламастпӑр, ҫавӑнпа эпир хӑрамасӑр балра ташларӑмӑр. Ҫулсеренех республикӑра кадет класӗсен йышӗ ӳссех пырать. Эппин, паянхи хастарсене малашлӑхра патшалӑх тата ҫар службин ӗҫӗнче курасса шанатпӑр. Ҫӑлтӑрчӑксем кӑларӑм валли Лилия Львова, Юрий Марков. Ҫанталӑк кунран-кун ӑшӑтса пырать. Халӗ урамра темччен уҫӑлса ҫӳреме, выляма пулать. Тавралӑх та илемленет, чечекленет. Ҫапах та эпир ҫут ҫанталӑк юлташӗсем, ҫакна манмалла мар. Шкулта та, класра та дежурнӑйсем пур. Урамра вара пирӗн туссем. Дежурнӑй йывӑрех пулмалла. Ҫӗнӗ Шупашкарти тӑххӑрмӗш класра вӗренекенсем хӑйсене чӑн-чӑн экодежурнӑй теме пултараҫҫӗ. Мӗншӗн иккенне Настя Ларшникова ҫамрӑк репортер каласа парӗ. Кашни ача шкулта та, класра та дежурнӑй пулса курнӑ. Доска тасатасси, класри йӗркешӗн яваплӑ пуласси пӗтӗмпех дежурнӑй тивӗҫӗ. Тавралӑхри, ҫут ҫанталӑкри тирпей-илемшӗн кам яваплӑ-ха? Паллах, ҫынсем, Раҫҫейри шкул ачисен юхӑмӗн хастарӗсем те ҫакна лайӑх ӑнланаҫҫӗ. Ҫуркунне эпир йывӑҫ лартатпӑр. Йывӑҫ лартасси сӑваплӑ ӗҫ. Эсӗ пӗрремӗш хут йывӑҫ лартатӑн-и е унччен те лартса курнӑ? Пӗрремӗш хут эпӗ ялта чӑрӑш лартнӑччӗ. Паян эпӗ ачасене пулӑшрӑм. Ачасем шур чӑрӑш тата акаци хунавӗсене шкул умӗнчи лапама лартрӗҫ. Ҫак ӗҫре никам та айккинче юлмарӗ. Кашни ҫыннӑн йывӑҫ лартмалла теҫҫӗ. Халӗ эпӗ те ҫак ӗҫе пурнӑҫларӑм. Ҫӗнӗ Шупашкарти тӑххӑрмӗш шкул ачисем ҫӗршыври экодежурнӑй акцие хутшӑнчӗҫ. Ырӑ ӗҫ тунине вӗсем видео ҫине ӳкерсе интернет уҫлӑхне вырнаҫтарчӗҫ. Вӗсен тӗслӗхӗ ытти пин-пин ҫынна йывӑҫ лартма, ҫӳп-ҫапа пуҫтарма хавхалантарӗ. Йывӑҫа мӗнле тӗллевпе лартаҫҫӗ, эсӗ пӗлетӗн-и? Пӗлетӗп, йывӑҫа чӗрчунсем валли те лартаҫҫӗ. Ӗҫ ҫунса кайнӑ лаптӑксем ҫинче ҫӗнӗ вӑрман ҫитӗнтереҫҫӗ. Эпир те паян йывӑҫ лартрӑмӑр, ӑна кашни кун пӑхса тӑратпӑр. Пирӗнпе пӗрле йывӑҫсем те ҫитӗнеҫҫӗ. Тавралӑхпа пӗрле ҫут ҫанталӑк та, ачасемпе вӗрентекенсем те, иртсе ҫӳрекенсем те савӑнӗҫ. Ҫӗнӗ Шупашкар хулинчен ҫӑлтӑрчӑксем кӑларӑм валли Настя Ларшникова, Николай Скворцов. 2022 ҫула Чӑваш Енре сумлӑ ентешсен ҫулталӑкӗ тесе ҫирӗплетнӗ. Паллӑ ҫынсем те пирӗн пек пӗчӗк ачасем пулнӑ-ҫке. Мӗнле майпа-ши вӗсем мухтава тивӗҫнӗ? Кӑна манӑн та пӗлес килет, ҫавӑнпа хуравне шырама чӑваш халӑх ӳнерҫи Анатолий Данилов патне каяс. Тӗлӗнмелле ҫак илемлӗ картинӑсем ҫыракан та унччен пирӗн пекех пӗчӗккӗ пулнӑ. Халӗ вӑл хӑйӗн ӗмӗтне пурнӑҫланӑ. Эпӗ, эпӗ Анатолий Васильевич Данилов патӗнче хӑнара. Анатолий Данилов 1954 ҫулта юпа уйӑхӗн ҫиччӗмӗшӗнче Хӗрлӗ Чутай районӗнчи Туканаш ялӗнче ҫуралнӑ. Пӗчӗкренех вӑл ӳкерме кӑмӑлланӑ. «Пионер сасси» хаҫатпа туслӑ пулнӑ. Виҫҫӗмӗш класра вӗреннӗ чухне Анатолий Васильевичӑн ӳнерҫӗ пулас ӗмӗт ҫуралнӑ. Шкулта эсир мӗнле вӗреннӗ, иккӗ паллӑ илсе курнӑ-и? Иккӗ паллисем ман пулман, яланах пиллӗксем пулнӑ. Вӗреннӗ чухне ман пурте пиллӗк пулса, вуннӑмӗш класс пӗтернӗ чухне вара экзамен панӑ вӑхӑтра вот ҫавнешкел пулса кайрӗ те, унта тӑватта та пулнӑ вара. Ачасем пӗчӗк чухне стенасем ҫине ҫырса пӗтерме, ӳкерме юратаҫҫӗ. Эсир те ҫапла пулнӑ-и? Унешкеллисем те пулнӑ, ӳкернӗ питӗ нумай. Стенасем ҫине ӳкернӗ, тепӗр чухне картасем те ҫавӑн ҫине те ӳкернисем питӗ нумай пулнӑ. Кайран хам ӑнлантӑм, художникӑн ӳкермелле хут ҫинче. Сӑрисем питӗ нумай пулман пӗчӗк чухне. Хальхи вӑхӑтра сӑрсем питӗ нумай. Пӗчӗк ачасен пур ҫӗрте те ӳкерес килет вӗсен. Вӗсем стенасем ҫине ӳкернӗ пулсассӑн уншӑн ятлама кирлӗ мар. Вӗсене ӑнлантарса памалла, ӑҫта ӳкермеллине. Вӗсене питӗ нумай памалла материалсем вара, ҫав ӳкермелли материалсем пулаҫҫӗ вара, хутсем памалла. Ачалӑхпа ҫыхӑннӑ картина пур-и сирӗн? Ача вӑхӑтӗнче тунӑ ӗҫ ман пур. Ҫав чӳрече умӗнче тӑракан ача пур. Эп ӑна вӑл ӗҫе. Пӗр 25 ҫул каярах тунӑскер ӗҫ вӑл. Аса илен те пӗчӗк чухне мӗнле ӗҫленине, мӗнле курнине ҫав ӗҫе тӑвас килет вара. Анатолий Данилов мастерскойӗнче тӗлӗнмелле хитре. Хула илемне вӑл ҫӳллӗ вырӑнтан курать ҫеҫ мар, ӳкерет те. Ӳнерҫӗ пулас тесен ачаранах тӑрӑшмалла. Ӳкернипе пӗрлех кӗнеке вулама та юратмалла, палӑртрӗ вӑл. Таня, эсӗ хыпар илтнӗ-и? Мӗнле хыпар? Мимимишки мультфильм сӑнарӗсем чӑвашла калаҫма вӗреннӗ тет. Тӗлӗнмелле! Апла вӗсем чӑваш шкулне ҫӳренӗ-ши? Кам вӗрентнӗ вӗсене? Итле, черетлӗ сюжетра пӗлетпӗр. Кеша Тилитус сӑнарӗсене кашни шӑпӑрлан пӗлет пулӗ. Тӗрлӗ ҫӗре ҫитеҫҫӗ вӗсем. Тем те пӗр тӗпчеҫҫӗ. Ҫак сӑнарсем чӑвашла калаҫнине илтме, курма чи малтанах Арина ятлӑ хӗрача ӗмӗтленнӗ. Унӑн амӑшӗ Альбина Васильева тата пысӑк та туслӑ ушкӑн тӑрӑшнипе халӗ ҫак мультфильма Аринӑпа юлташӗсем ҫеҫ мар, ытти чӑваш ачисем те курма пултараҫҫӗ. Пӗлес килсен вӑл тортшӑн ҫӗрӗпе ҫывӑрмарӑм. Пурччӗ, эп суймастӑп. Вӑт, чӗпӗ, чаплӑ костюм. Пачах та ҫав лаша. Чӑвашла куҫарнӑ мультфильмӑн пӗрремӗш серийӗ нарӑс уйӑхӗнче тухнӑ. Ӑна ачасем те, вӗсен ашшӗ-амӑшӗ те савӑнсах йышӑннӑ. Эпӗ лисичка, тилӗ тус ролӗнче. Ҫак роль вӑл ҫав тери мана ачалӑха пытарать. Пӗлетӗр-и, вот лисичка рольне вуланӑ чухне шӑпах та эпӗ хамӑн ачалӑха путса йӑлтах веҫ куҫ умне тухать. Ҫак лисичкӑпа пӗрле хам та пурӑнма пуҫлатӑп. Эпир мультфильмсене чӑвашла мӗнле куҫарнине, ҫак ӗҫе епле йӗркелесе пынине те куртӑмӑр. Пӗрре те ҫӑмӑл мар. Ҫапах аслисем пирӗншӗн, ачасемшӗн тӑрӑшаҫҫӗ-ҫке. Кеша хӑй сӑнарӗнче вӑл лара-тӑра пӗлмеҫҫӗ, питӗ пӑшатан унта-кунта веҫ вӑл изобретатель тата веҫ шухӑшласа кӑларать, веҫ юсаса парать, тилӗ туса та юсаса парать, пӗлӗте те пурне те веҫ хӑй шутласа кӑларать тем те кирлӗ пулсассӑн пурте ун патне пыраҫҫӗ, пурте ыйтаҫҫӗ унтан пулӑшу. Хальлӗхе Икӗ купа тус мультфильмӑн ҫичӗ серине чӑвашла куҫарнӑ. Вӗсене юмах, мультфильмы на чувашском языке тесе ҫырса шыраса тупма пулать. Малашне аслисем ытти мультфильм сӑнарӗсене те чӑвашла калаҫма вӗрентесшӗн. Ҫутӑрчӑксем кӑларӑм валли Лилия Львова, Сергей Емельянов. Кан, кул сӑмахсене и саспаллипе пӗрлештерсен мӗнле сӑмах пулать? Канкул, каникул. Чӑн та ҫулла ҫывхарать. Ҫавӑнпа та вӗренӳ ҫулне лайӑх паллӑсемпе вӗҫлемелле пултӑр. Кану тапхӑрне усӑллӑ ирттерме вара сире Чӑваш Ен сӑрисем конкурс-фестиваль пулӑшӗ. Чӑваш Ен сӑрисем проект ҫулсеренех вӑй илсе пырать. Малтан вӑл ачасен хушшинче ӳкерчӗксен конкурсӗ пек иртетчӗ. Халӗ вара унта сакӑр енпе хутшӑнма пулать: фотоӑсталӑх, ташӑ, ӳнер пултарулӑхӗ, литература, тӗрӗ конкурсӗ, краеведенипе генеалоги тӗпчевӗ тата ытти те. Ҫак фестиваль вӑхӑтӗнче чӑваш тӗррипе ҫыхӑннӑ конкурс иртет. Ҫак конкурса эпир пӗччен мар, Чӑваш Республикинче ремесленниксен гильдийӗпе пӗрле ирттеретпӗр. Конкурс пурӗ виҫӗ номинаципе иртет. Пӗрремӗшӗнче унта ачасем чӑваш тӗррипе илемлетнӗ тӗрлӗ япаласемпе ӳкерӗнсе ҫав сӑн ӳкерчӗксене Чӑваш Ен сӑррисен платформи ҫине вырнаҫтараҫҫӗ. Иккӗмӗш номинацийӗнче вара пирӗн хутшӑнакансем, ачасемпе ҫамрӑксем хӑйсен аллипе тӗрленӗ ӗҫӗсене кӑтартмалла. Ҫак ӗҫӗсемсӗр пуҫне вӗсен ӗҫӗн схемине те пӗрле вырнаҫтармалла. Фестиваль виҫӗ тапхӑрпа иртет. Ӗҫсене ҫӗртме уйӑхӗн вуннӑмӗшӗччен йышӑнаҫҫӗ. Тӗплӗнрех «Краски Чувашии» сайтра пӗлме пулать. Вӑхӑт пур-ха, туссем. Пултарулӑх ӗҫӗсене Чӑваш Ен, Мускав, Хусан хулисенчи культурӑпа искусствӑра палӑрнӑ тӳресем хаклӗҫ. Ҫӑлтӑрчӑксем кӑларӑм валли Давид Портнов. Ҫамрӑк тусӑмӑрсем, эсир те ҫак конкурсран айккинче тӑрса ан юлӑр. Пур ӗҫе те хастар хутшӑнӑр, тӑрӑшуллӑ пулӑр. Умра кану тапхӑрӗ, ҫавӑнпа та кулӑр, канӑр, выльӑр. Хушӑран кӗнеке вулама е пӗр-пӗр задача шутлама та ан манӑр. Ҫул ҫинче те, шыв-шур хӗрринче те асӑрхануллӑ пулӑр, аслисене итлӗр. Эпир сирӗнпе кану тапхӑрӗ хыҫҫӑн авӑн уйӑхӗнче тӗл пулӑпӑр. Ҫавӑнпа та ан тунсӑхлӑр. Ҫырӑр, шӑнкӑравлӑр, кӗрсе тухӑр. Кӗркуннеччен эпир Давид Портнов тата Таня Патшина сирӗнпе сыв пулашатпӑр. Ҫитменнине ҫитерӗр. Ытлашшине каҫарӑр. Чипер юлӑр, туссем!